Sleep till I come home. Dream of something sweet. I won't be there soon to wake you so discreet.
Aduh. Ini banyak terus. Pengaruh kan. Nonton aja tuh gampang. Kebakarannya ya? Padam loh. Ini yang bakar. Ini. Ini aja. Udah lah ya. Kayak ruko-ruko anu kayak jalan kopi lah. Tak mau loh, jam 10 mau loh. Itu paling bahaya. Kopinya no ya? No. Kopinya Ya, lu ada gudang. Iya, bisa. Kereta api bu. Oh ma, antar rumahku. Iya. Ampun, yang kayak gitu apinya. Anginnya kencengnya kayak ombak, kayak orangnya pemadam. Mana-mana itu. Oh, liatin saya mau.
Oh ya. Oh. Masuk kerja lagi, aneh bisa. Giniin awas itu kan belum ya dia. Oh iya. Awas itu belum ya. Ya dulu-dulu ini pas sini ya Bu ya. Dari Anda mesti. Tadi juga pernah. Yang kita dari Anda mesti. Belum pernah sama. Ya, ini dia penumpang di Groovy. Jadi nggak ada rencana ya, tahu-tahu nyampe Jawa aja. Parang impi ya Bi, kita tahu-tahu udah Jawa. Oh, teko kowe. Kira? Biasanya mah nyampe ini jam 8 siang besok ya. Ini kok jam 3. Jam 3 pagi. Cas-casan ya. Ya. Ya.
Terpaling pagi jam 2 jam 3. Oh, kita sampai. Cipalinya yang tol belum jadi ya, jadi udah keluar Semarang.
penonton seperti beberapa masa akan tunggu di mana tidak tentu bisa masuk dengan datang tunggu untuk datang awal akhir dengan selamat sampai tujuan dan berarti kalau orang akan menentukan apa betul akan menentukan untuk awal akhir